Олорбуттара эбитэ үһү тойон эрбэх уонна Ылгын Чыкыйа диэн оҕонньордоох эмээхсин. Кинилэр үс уолламмыттар. Оҕолорун ортобутуттан түспэккэ, ханна да ырааппакка, харахпыт далыгар сырыттыннар диэн ыйар тарбах, ортоку тарбах, аата суох диэн ааттаабыттар. Бу ини-биилэр олус эйэлээхтик улааппыттар. Аҕалара тойон эрбэх уолаттарыгар куруук биһиги бары түмсэн, сомоҕолоһон, биир күүс буолан, өйдөһөн-өйөһөн эйэлээхтик олордохпутуна элбэҕи ситиһиэхпит, үгүһү үлэлиэхпит, кыайыылаахтык сылдьыахпыт. Эһиги биһиэхэ ийэлээх аҕатыгар хас биирдиигит бары олус туһалааххыт, көмөлөөххүт уонна наадалааххыт. Биһиги эһигини үһүөҥҥүтүн олус таптыыбыт диэн этэр эбит. Бу ини-биилэр олус эйэлээхтик улааппыттар. Кинилэр туохха барытыгар олус дьоҕурдаахтар эбит. Иистэнэллэр, уруһуйдууллар, музыкальнай инструменнарга оонньууллар, хоһооннору, кэпсээннэри, остуоруйалары суруйаллар. Кырдьыга даҕаны икки илии биэстии тарбахтара биир иллээх дьиэ кэргэн буолан бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн-хоторсон тугу-тугу сатаабатахтара, тугу-тугу кыайбатахтара баарай? Оҕолоор, биэс тарбах биэс остуоруйатын ааҕыҥ, кинилэр туохха үөрэтэллэрин, тугу сүбэлииллэрин толкуйдааҥ. Көмүстээх көһүйэ Тойон эрбэх остуоруйата Былыр-былыр көһүйэннэн көмүс харчы баайдаах баҕачча эмээхсининиин түүкүйэлиин сыһыы муҥунан сылгыланан, алаас муҥунан ынахтанан олорбуттар. Кинилэр собуус соҕотох Туллуктаана диэн кыыстаахтар эбит. Кыыстар улаатан баран Дьолуо диэн дьадаҥы уолу таптаабыт. Баҕачча ону билэн уолу ыҥыртаран ылбыт уонна талаҕынан таһыйбыт. Баҕайы, кэтэр ыстаана да суох сылдьан көмүстээх көһүйэҕэ тэҥнэһээри гыммыт буола-буола, көр да маны, аны икки харахпар көстүмэ, киэр буол диэн баран үүрэн кэбиспит. Оттон кыыһын туллуктаананы өссө байар санааттан икки көһүйэ көмүс баайдаах Таратай диэн киһиэхэ күүһүнэн эргэ биэрбит. Ийэтэ түүкүйэ эрэйдээх кыыһын аһынан ыалдьан сотору кэминэн өлөн хаалбыт. Таратай баай туллуктаананы ытаппытынан ойох ылан сүгүннэрэн илдьэ барбыт, ол айаннаан истэхтэринэ күүстээх силлиэ түспүт. Силлиэ туллуктаананы үнтү сөрөөн көтүтэн куугунуу турбут. Өр буолбута биллибэт. Туллуктаана өйдөнөн кэлэн хараҕын аспыта сып-сылаас үүтээҥҥэ сытар эбит. Аттыгар таптыыр уола дьолуо мичээрдии олорор. Ол күнтэн ыла туллуктааналаах дьолуо хаһан да арахсыбакка бултаан-алтаан, үлэлээн-хамсаан олус дьоллоохтук олорбуттар. Оттон баай баҕачча соҕотоҕун хаалан баран күнү быһа көмүс манньыаттарын ааҕан тахсар эбит. Ол аахтаҕын аайы харчыта тоҕо эрэ көҕүрээн, аҕыйаан иһэр эбит. Арай биирдэ баҕаччы түүл түһээбит. Онно эмээхсинэ түүкүйэ кинини көмүс манньыаттарынан тамнааттыы-тамнааттыы эккирэппит. Ол манньыаттар баҕаччаны таптахтарына ыарыыта ох саа оноҕоһо табарын курдук эбит. Оннук түһүү сытан баҕаччы кутталыттан уһуктан кэлбит уонна халлаан диэки хайыһан эмээхсиниттэн көрдөһө-көрдөһө балаҕаныттан сүүрэн тахсыбыт. Онтон ыла кинини ким да көрбөтөҕө үһү. Оттон көмүс манньыаттар саһарбыт сэбирдэҕи тыал көтүппүтүнүү баҕачча оҕонньор кэнниттэн тамнааттана көтө турбуттар.